Salute à tutti, È campà quì nant'à RCFM, à ringrazià vi d'esse cù noi. Emu sceltu sta settimana u centru Corsica è u paese d'Omessa, una prima tappa, u centru di u paese, è emu à ritruvà un artigianu, macellariu dapoi parechji anni, si chjama Augustin Franceschini, u ritruvemu subitu in u so attellu. RCFM, È campà quì. L'affare hè statu u mo babbu, tandu, Francescu Maria, chì hà cuminciatu, tandu tumbavanu e vacche, vendianu e vacche in piazza à pezzi, cum'ella venia, ùn c'era tante nè bilance nè à pocu pressu. Questa l'hà fatta avanti à a guerra, hà cuminciatu, dopu hè partutu in guerra, sicuramente, tuttu piantatu, è dopu hà apertu torna, è hà fattu un cosu in piazza, in una cantina, tandu po à l'epica, è tagliavanu cusì i pezzi è vendianu. U mo babbu dopu hà ripigliatu l'affare è pianu pianu hà cuminciatu à vende induv'ellu c'era u caffè custì. C'era una cantina è cuminciava à vende custì. Dopu hà dettu: "Ah, quì ci vulerà po arrangiassi appena." È po hà cumpratu stu lucale quì. Hà cumpratu stu lucale, hà cuminciatu à fà u macellu, cum'ellu si face appena avà, ma bon. Dopu aghju ripigliatu eiu, bon, u mo babbu hà digià pigliatu stu lucale è ci simu ingrandati, emu arrangiatu tuttu, emu fattu u laboratoire chì mi rifredda appena più e calapate, machine, cum'è vo vidite quì, è ci simu sviluppati appena, emu cuminciatu à fà e merguez, e saucissettes è tutti st'affari. Perchè ci vole assai roba per vende, soprattuttu per sti paesi, induve ùn ci vole tantu affari, è cusì più ci hè affari è più si ne vende. Allora, ciò ch'o facciu eiu, vendu quì u marti è u venneri dopu meziornu. Altrimenti facciu tutti per sti paesi u marti è u mercuri, u venneri è u sabatu. U marti, quellu per Castilla, per Pratu custì. U mercuri, quellu per Bagnolu, facciu per Altiani, finu à Pancheraccia, quaghjò in tutti sti paesi, per i Corti è tuttu. U ghjovi preparu a mo carne, è u venneri ripartu per Reiti. Facciu Rusiu, facciu Lanu, facciu u San Lurenzu, tutti sti paisoli, Cobiti, Loriani, per custì. U venneri sò torna quì, è u sabatu in Capralinu, Francardu, Sueria, Tralonca, Santa Lucia è Sermanu. È cusì femu tutta a simana cumpleta. Allora, ciò chì mi cose assai à mè, hè di fà veramente a carne bona, roba di qualità, ci vole à circà in Corsica à fà l'animali cum'ellu ci vole, Label Rouge, tutta sta roba bona. Altrimenti ùn avanzemu micca. È in i nostri paesi mi pare chì a ghjente cercanu a roba bona, è per quessa chì avà sò più di 40 anni, 50 anni, ancu di più, à mumenti seranu 100 anni chì femu stu travagliu è emu à circà di mantenelu finchè pudemu. Et demain, pour notre deuxième étape à Omessa, nous serons en plaine à Capuralinu avec Johanna Barazzoli, éleveur caprin, qui nous attendra donc sur son exploitation. À demain donc pour la suite d'È campà quì sur la commune d'Omessa. RCFM, È campà quì.